Kume siis päevakorrapunkti number üks juurde. Aukodaniku nimetamine ja Tartu tähe andmine. Ettekandja linnapea Urmas Klaas, palun. Austatud volikogu esimees, austatud volikogu liikmed, kõik head külalised. Päevakorral on Tartu linna aukodanike ja Tartu tähe kavaleride nimetamine. Linnavalitsuse poolt on ettevalmistatud eelnõu, kus on kandidaatidena järgmised tartlased. Kõigepealt Tartu linna aukodanikuks kardioloogiaprofessor Jaan Eha. Jaan Eha alustas oma tööd Tallinna kiirabi haiglas, kus ta tegi muljetavaltavat tööd, alustas oma tööd seal osakonna arstina ja lõpetas sisehaiguste kliiniku juhataja ametikohal. Aastal 2002 valiti Jaan Eha Tartu Ülikooli kliinikumi kardioloogiakliiniku juhatajaks ning 2004. Aastal Tartu Ülikooli kardioloogiaprofessoriks. Sellest ajast ongi professor Eha töö seotud Tartuga. Ta on suurepärane näide sellest, kuidas üks doktor saab ühe korraga olla patsientide seas hinnatud südamearst ja maailmatasemel teadlane. Moodsa invasiivkardioloogia rajajana on professor Eha andnud väga olulise panuse kardioloogia arendamisse Eestis. Ta on avaldanud üle 300 teadustöö ning ühtlasi ka on professor Jaan Eha Eesti üks enim tsiteeritud teadlasi. Professor Jaan Eha on Vabariigi president, tunnustanud Eesti Vabariigi esimese klassi punase risti teenetemärgiga ja ta on saanud ka Eesti Vabariigi teaduspreemia arstiteaduse valdkonnas. Järgmine Tartu aukodaniku kandidaat on ajakirjanik ja meediajuht Mart Kadastik, kes lõpetas Tartu Ülikooli 1978. aastal, kuid enne ju õpingute lõppu aastal 1977 asus tööl ajalehte edasi, on aastast 1983 edasi toimetaja, siis juba Postimehe peatoimetaja ning seejärel juhatuse esimees. 1998. aastast oli ta aktsiaseltsi Eesti Meedia ja aastast 2000 Schibsted Eesti aktsiaseltsi juhatuse esimees. Mart Kadastik on kauaaegne ja teenekas ajakirjanik ning ajakirjandusjuht. Tema juhtimisel kujundati Tartu ajalehest edasi Eesti juhtiv ning Jaan Tõnissoni ajakirjandusideaale järgi üleriigiline päevaleht Postimees, mis on olnud ja on Eesti meedia lipulaev. Mart Kadastik oli see, kes kutsus Postimehe gruppi omanikuks riigivanema ja kunagise Postimehe peatoimetaja Jaan Tõnissoni poja Heldur Tõnissoni. Koostöö Tõnissoni ja Kadastiku vahel oli oluliseks tagatiseks Postimehe kujunemisel sõltumatuks üleriigiliseks kvaliteet väljaandeks. Ajakirjandusjuhina on Kadastik andnud olulise panuse sõnavabaduse, meediavabaduse ning Eesti kvaliteetajakirjanduse arengusse. Tema osalus on loodud Eesti Ajalehte Liit ning alus pandud meedia eneseregulatsiooni organile pressinõukogule. Vabariigi president on Mart Kadastiku tööd tunnustanud Valgetähe kolmanda järgu teenetemärgiga. Järgmine Tartu linna aukodaniku kandidaat on Tiia Toomet, kirjanik, omandanud kaks kõrgharidust, ajaloolasena lõpetanud Tartu Ülikooli ja tekstiilikunstnikuna Toonase kunstiinstituudi. Aastal 1980 asus Tiia Toomet elama Tartusse ja pühendas end lastele ning kirjaniku tööle. Alates iseseisvast debüüdist lasteraamatust Värviline kosmose lugu on temalt ilmunud tosin lasteraamatud, kaks luulekogu ja jutukogu ning raamatuid Nukkudest ja Kaisukarudest. Tiia Toometi lasteraamatud sisaldavad muhedaid vigurijutte ja lastevärsse, kuid teisalt
vaatavad lapse pilguga kultuuri ja ajaloole. Tema lasteraamatud on tõlgitud vene, inglise, hollandi ja isegi araabia keelde. Lasteraamatute juurest jõudis Tiia Toomet laste ja mängukultuuri põhjalikuma uurimiseni ning koostas ka mitu mänguasjadest rääkivad raamatud. Laste ja mänguasjade huvi kulminatsiooniks sai Tartu mänguasjamuuseumi asutamine ja töö selle esimese direktorina aastatel 1994 kuni 2007. Tiia Toometi pühendumusel on suur osa selles, et mänguasjamuuseum on tänaseks muutunud ülipopulaarseks lastekultuurikeskuseks ja üheks Tartu linna tõmbenumbriks. Tiia Toomet on samuti tunnustatud mitmete aumärkidega, sealhulgas Vabariigi presidendi poolt valgetähe 4. klassi teenete märgiga. Tartu tähekavalerid, kandidaadid nendeks. Vanemuise teatri kauaaegne Prima baleriin Jelena Bosniak Kõlar, kes lõpetas 1955. aastal Tallinna koreograafiakooli ning on töötanud samast aastast kuni tänaseni Vanemuise teatris. Pikki aastaid olid tema kanda Vanemuise balletilavastuste kõige nõudlikumad rollid. Ning tema tipprolli nimekiri on aukartust äratavalt pikk. Esmeralda, Tiina, Jeanne d'Arc, Giselle ja nii edasi. Pärast tantsiakarjääri lõppu on Jelena Bosniak Kõlar töötanud Vanemuise teatris repetiitorina ning lavastaja assistendina. Alates aastast 1994 juhib ta raugematu energiaga Vanemuise tantsu- ja balletikooli. Samal ajal töötab ka edasi teatri balletti repetiitorina. Käesoleva aasta on Jelena Bosniak Kõlari ka 80. juubeli aasta. Tartu tähekavaleri kandidaat Väino Põllumäe. Ettevõtja Väino Põllumäe alustas tegevust Tartu ettevõtlusmaastikul kohe pärast iseseisvuse taastamist, pannes juba 1991. aastal koos äripartneritega aluse praeguse Tartu ettevõtluse ühele lipulaevale Astri Grupile. Tema eestvedamisel avas 1990. aastate alguses uksed renoveeritud Veeriku pood ja kaasaegne Kivilinna ostukeskus. Tartu edust innustatuna kinnitas Astri Grupp kanda Narvas ja Pärnus, praegu ka Tallinnas, kus on avatud vabamisel kaasaegsed kaubandus- ja vabaaja keskused. 2001. aastal kerkis Tartu linna serva toonasele põllumaale lõunakeskus, millest on tänaseks saanud kogu Lõuna-Eesti tõmbekeskus. Lõunakeskus on toonud tartlastele mitte ainult suurema kauba ja teenuste valiku, vaid pidevalt laiendades ja arenedes toonud juurde ka uusi töökohti. Tartu tähe kavaleri kandidaat Urmas Siigur. Doktor Urmas Siigur lõpetas Tartu Ülikooli arsti teaduskonna ning alustas seejärel oma arsti karjääri onkoloogia dispanseris, kirurgina ja teadustööd üldmolekulaarpatoloogia instituudis. 90. aastatel oli doktor Siigur Maarjamõisa haigla laboriosakonna juhataja ning kliinikumi ühend labori juhataja. Alates 99. aastast on ta seotud siisasutuse Tartu Ülikooli kliinikum juhtimisega, olles kliinikumi juhatuse liige ja alates 2002. aastast ka kliinikumi juhatuse esimees. Urmas Siigur on Eesti suurima raviasutuse ning Eesti ainse arstide diplomieelse õppebaasi juhina kindlustanud kliinikumi juhtrolli Eesti meditsiinis. Euroopa tipptasemel rajatud Maarjamõise meditsiinilinnak on pälvinud laialdast au ja tunnustust mitte üksnes tartlaste silmis, vaid ka kaugemal. Doktor Siigur on meditsiinipraktikutel loonud head tingimused teadustööks ning igakülgselt seisnud arstiteaduse üliõpilaste huvide eest haiglas. Ta on avaldanud üle 40 teadusartikli.
Aitäh! Aitäh ettekandjale! Kas on küsimusi? Palun, kolleeg Lukas, esimesena. Austatud linnapea, aitäh sisuka ettekande eest! Just teie ettekande sõnavabadust puudutav osa oli nii muljetavaldav, et ma hakkasin kohe kevadet õhus tundma. Ja ma küsin Tartu linnavolikogu liikmena siis, sest Tartu asjadest me räägime. Te olete ka kursis suurettevõtete püsimisega siin või üleüldse suurte tööandjate positsioonidega. Mis te arvate, kas sellise suur ettevõtte nagu Postimees peakorteri ja tegelikult lehe viimine Tallinnasse oli Tartule kasulik otsus? Aitäh! Aitäh! See oli kindlasti kasulik otsus Eestile ja Tartule. Ja ma olen neid asju lähedalt näinud ja võin kinnitada, et Tartu on ju ennegi suuri asju algatanud ja neid nii Eestisse laiemalt kui laia maailma viinud, aga Postimehe kujundamisel ja kujunemisel üleriiklikuks kvaliteet väljaandeks on olnud tähtis roll nii Tartul kui ka Tallinnal. Nii et seda ei ole võimalik hinnata selliselt, et Tartust osa töökohti kadus ära, neid tuli siia juurde, palgati juurde Tartu Postimehesse ajakirjanike, Tartu Postimehest kujundati Päevaleht ja ma väidan, et Tartu lugeja on olnud kogu selle aja vältel eelisseisundis, sellepärast, et tema paketis on nii üleriigiline Päevaleht kui selle vahel lisaleht Tartu Postimees. Aitäh. Kolleeg Järgma, esimene küsimus, palun. Suur tänu, lugupeetud esimees, hea linnapea. Mul on nüüd küsimus, ma ei saa nüüd natukene aru, kui siin selle paperite sees, mis mul on antud, selgub, et Vanemuse teater on pakkunud, et lugupeetud Jelena Poznjak Kõlarile anda Tartu aukodaniku, ta on tehtud Tartu aukodaniku kandidaadiks. Kuidas ta siis üle lendas Tartu tähe kandidaadiks? Aitäh. Jaa, need on ju ettepanekud ja meil on ka sellised ettepanekuid tulnud, kus tiitli taotleja on jätnud, on kirjutanud taotlusse, et kas aukodanik või Tartu täht, nii et mõni kandidaat figureerib nii Tartu aukodaniku kui ka Tartu tähe kandidaatide nimekirjas. Ja eks see on nii ettepaneku tegija kui ka juhtivkomissiooni pädevuses ettepanekuid teha selliselt, nagu õige tundub. Aga mida kultuurikomissioonis tõepoolest, ja ma arvan, et auväärt küsija juhib tähelepanu sellele, mida ka kultuurikomissioonis teemana püstitati, et ilmselt on tark tegu ka nii Tartu aukodaniku kui Tartu tähe statuuti üle vaadata ja võib-olla ka uuendada. Aitäh! Rohkem küsimusi ei paista. Palun siis kõnepulti kaasettekandeks kultuurikomissioni esimees Nikolai Põdramägi. Tere päevast, head kolleegid, linnavolikogu liikmed ja linnavalitsus ja kõik saalis viibijad. Nädal tagasi oli meil kultuurikomissioni koosolek, kus linnapea Urmas Klaas tutvustas linnavalitsuse seisukohta Tartu aukodaniku ja Tartu tähe kandidaate. Kokku oli neid 23 ja
Linnapea esitas siis oma seisukoha, mida te ka kuulsite täna. Komisjon kuulas ära, meil erimeelsusi ei jäänud ja komisjon otsustas toetada linnavalitsuse seisukohta ja teha volikogule ettepanek anda Tartu linna aukodaniku nimetus ja sellega kaasneb Tartu suurtäht Jaan Ehale, kes muideks on olnud ka minu kolleeg, esimesed lõikused koos teinud, Mart Kadastikule ja Tiia Toometile ning teenete märk Tartu täht Elena Posnak Kõlarile, Päino Põllumäele ja Urmas Siigurile, kes on ka minuga lõikustel käinud. Nii. Komisjon otsustas ühehäälselt 10 poolthäälega toetada. Vastuhääli ei olnud. Aitäh. Palun. 10 poolthäälega vastuhääli ei olnud. Ja. Kas on küsimusi? Kolleeg Kõre, esimene küsimus, palun. Aitäh. Ma kordaks kolleeg Ergma küsimust, et minu arust tema ei saanud vastust ja mina ka ei saanud vastust, et kas siis kultuurikomisjonis oli olemas Vanemuise teatri nõusolek selle kohta, et Jelena Posnjak-Kõlar ei ole sobilik kandidaat aukodanikuks, vaid on sobilik kandidaat Tartu tähe kavaleriks. Aitäh küsimuse eest. Meil siukest küsimust ei tõstetatud üldse. Leiti, et Posnjak-Kõlar on väga sobilik Tartu tähe kavaler ja nii läks. Nii, rohkem küsimusi ma ei näe. Aitäh. Aitäh. Sõnavõtusoove registreeritud ei ole. Repliigisoove, kolleeg Kõre, esimesena palun. Aitäh, mul on hästi lühike repliik, ma teen parandusettepaneku, et palun võtta eelnõust välja punkt 1.2 ja muuta punkt 1.3 järjestust punktiks 1.2. Aitäh. Kirjalikult, jah. Aitäh. Kolleeg Lukas, palun. Aitäh, härra esimees. Head kolleegid. Me naudime praegu põhiseadusliku korra taastamise vilju. Me oleme rahul, et meil on iseseisev riik ja kahtlemata on olnud palju neid inimesi, kes selle iseseisva riigi eest võitlesid ja nende hulgas on olnud ka tuntud tartlasi, ka Tartu senised aukodanik. On ka neid, kes siis tahtlikult või tahtmatult või enese teada põhjustel varjunime või oma nime all on teinud neile selle võitluse raskeks, kas neid narrides või rünnates koos nõukogude võimuga. Kui me oleme tunnustanud nõukogude võimu õõnestajaid, siis täpselt samal tasemel tunnustada neid, kes nõukogude võimu eest seisid, on ju väärtuskonflikt. Meil on täna arutuse all tegelikult ju au küsimus, au kodaniku küsimus. Aga 5/6 sellest eelnõust on väga hea. Kolleeg Tõnu Ins, palun. Head sõbrad, et sotsiaaldemokraatide poolt on ka hääletusviisi kohta ettepanek, et selles kaalutlusprotsessis, mis ju tegelikult, ütleme niimoodi nii, et viisakal juhul tema avalikus ette, noh, nagu ei tohiks jõuda, nagu filmitähtede nominatsioonil ja muul puuhul ühesõnaga on kaalutletud, on vaadatud ja selline plenaarkogu langetab ühe või teissuguse otsusse. Aga tuleb tunnistada, et nendes kaalutlusasjades siis ühe kandidaadi osas, Mart Kadastiku osas, noh, me ei ole jõudnud nagu tegelikult lõpule, et see väärtuste konflikt, eetika konflikt on tõepoolest olemas, see on ka meie fraktsiooni jaoks probleem ja meil on hääletusviisi kohta sellest tulenevalt siis järgmine ettepanek, et kandidaate siis hääletada
hääletada ühe kaupa ja nõustun ka siin ühesõnaga sellega, et edaspidi meil selline töö lihtsam oleks, et tõepoolest nii statuut siis üle vaadata, kui ka see menetluse kord ühesõnaga, menetluse viis, et me edaspidi nii ebamugavatesse situatsioonidesse ei sattu, sest tõepoolest on väga hea ja rõõmus on Vabariigi aastapäeva eel inimeste poolt hääletada, nad ausse tõsta, aga mis siis saab, kui ikkagi mõnikord selle au küsimuses on teatud kõhklused, kahklused ja need on põhjendatud, et nad ei ole lihtsalt linnalegendid või jutud, nad on siiani kahjuks mustvalgel kujul näha, nii et hääletusettepanekute viisi kohta annaks üle paperi siis. Aitäh. Rohkem repliigi soovi ei ole näha. Kas on lõpsõnaks soovi ettekandjal? Ei ole. Kaasettekandjal? Ei ole. Fraktsioonidel ei näe lõpsõna soovi. Nüüd on mul teile teada anda, et on laikunud üks avaldus kolleeg Kaplinskilt, kes teatab, et taandab ennast selle päevakorrapunkti arutelult ja hääletamiselt. Meil on kaks ettepanekut, mille kohta me peame võtma seisukoha. Esimene ettepanek. Võtta päevakorrast välja või eelnõust välja punkt 112 ja vastavalt ja palun protseduuriline palun jah enne hääletust. Enne lõppehääletust. Praegu. Vaheaeg, 3 minutit.
kolm minutit kuhjaga on kulunud. Nii, kas oleme saanud nüüd läbi räägitud adrenaliin normi viidud? Asume asja juurde. Meile on tehtud ettepanek, parandusettepanek siis eelnõust punkt 1, alapunkt 1.2 eelnõust välja jätta. Panen hääletusele, kes on selle ettepaneku poolt. Palu. Võta, sul on eelnõu laua peal. Esimene päevakorra punkt. Punkt 1. Alapunkt 1.2. Jätta välja. Jätta välja matkalast. Võib ette lugeda. Ei no... Ma pean siis mõtlema, kuidas mul selle lugemisega on. Mina loen siit Mart Kadastik. Kas kõik said aru? Kes on selle ettepaneku poolt, et see punkt välja jätta eelnõust? Palun hääletada. Poolt hääli 17. Kes on selle ettepaneku vastu? Palun käega märku anda. Poolt 19. Ettepanek tähendab vastu 19, ehk parandusettepanek ei leidnud saali toetust. Meil on laekunud teine parandus või see... Järelikult tehtud parandusettepanek ei leidnud saali toetust. Ehk siis praegu meil, praegu on siis, me oleme selles graafikus, et hääletada eelnõu sellisel kujul nagu ta on. Kuid on tulnud teine parandusettepanek. Hääletada esitatud kandidaate ühe kaupa. See on ettepaneku sisu. Sotsiaaldemokraatliku fraktsiooni esimees Tõnu Vints on alla kirjutanud. Meil on vaja kujundada selle ettepaneku osas seisukoht. Kes on selle ettepaneku poolt? Palun käega märku anda. Poolt 19. Kes on selle parandusettepaneku vastuvõtmise vastu? Palun käega märku anda. Poolt
19. Et... Meil ei ole praegu häälte lugeja umbusaldushääletus. Meil. Ära Kilk, teil on õigus jääda eriarvamuse juurde. Aga mul on väga raske aru saada, kuidas kultuurikomisjonis oli võimalik valesti lugeda, kui 10 inimest hääletas poolt ja vastu hääli ei antud. Kuidas see valesti sai toimuda? Aga tuleme tänase päeva juurde. Meie praegune hääletus andis tulemuseks 19 olid parandusettepaneku poolt, 19 meie hulgast olid selle parandusettepaneku vastu, mis meie põhimääruse järgi tähendab seda, et parandusettepanek ei leidnud kinnitust. Meil on praegu kohal, palun. Teeme kohaloleku kontrolli siis või kuidas nõuate seda või? Kohe saame täpsed andmed. Rahu, ainult rahu. Kes on vastu, seda ei tulnudki. Ta ei küsinud, kes on. Nimelist hääletus.
hääletad, ei saa see välja. Ei. Selles mõttes lähete nimetada, aga hääletada on sinne. Saad aru, et oli mitte nende nimetada, et oli mitte poolt nimetada. Saad aru, et oli Hallo, arutame nüüd siis. Meie kohaloleku kontroll näitab, et saalis viibib 40 linnavolikogu liiget. Järelikult, kui meil tekis seis, et 19 inimest hääletas poolt, 19 paranduse vastu, järelikult on selles mõttes ju asi klapib. Enne Ergma, protseduuriline. See oskab ka rehkendada. Ma olen selle mõttes hariduse saanud. Me ei lugenud ju kokku, kui palju ei erapooletuks, nii et seda te ei saa võtta täpselt. Kui oleks erapooletud, siis me võime öelda, et jah. Siin. Vaadake, siin on natukene teistmoodi kord kui Riigikogus. Linna põhimäärus näeb ette tulenevalt seadusest, et loetakse poolt ja vastu hääli. Ja nii lihtne see ongi. Lugupeetud esimees, ma protesteerin teie, tähendab rehkuti peale. Kui te ütlete, kohal on 40, 19 plus 19 on 38, et siis on kõik okei. Mina ütlen seda, et ma ei saa selle peale öelda, et see on kõik okei, sest kui on erapooletud näiteks 4 inimest, kus see okei siis on? Lugupeetud kolleeg, on selgelt kirjas, et loetakse poolt hääli ja loetakse vastu hääli. Mitte kuskil ei ole kirjas, et inimene peab hääletusel osalema. Ta võib jääda ära pooletuks, võib mitte hääletada. Nii lihtne see ongi. Ei, ma räägin. Kolleeg Raimond Tamm, palun. Matemaatika on üks minu tugevamaid külgi. 19 plus 19 on 38. Kolleeg Kaplinski ei osalenud hääletusel ja kolleeg Mugur saabus hiljem. Ehk 40 miinus 2 ongi 38. Kolleeg Laursen, palun. Silmaga oli ju väga hästi näha, et terve hulk inimesi ka ei hääletanud seda küsimust, ei poolt ega vastu, kuhu jäid need inimesed.
seal on... Oli täiesti näha, et terve hulk inimesi ei hääletanud. Ja neid, no, ja neid ei ole kummalgi poolt. Nüüd on see on teie arvamus, aitäh. See ei ole minu arvamus. Kolleeg Kõre, palun, protseduuriliselt. Kuulame, kolleegid. Ma ei tea, mis me vaidleme siin. Mul on ettepanek, et kordame hääletus. Mis see põhjus peaks olema? Meil ei, ei ole niisugust ette nähtud. Sellepärast, et see kontrollimehanism ei olnud usaldusväärne, kuidas me neid tulemusi kontrollisime. No minu kogemus siis natuke vähem kui 20 aasta jooksul jõuab küll esimest korda, ma kuulen seda, et Üllesaare lugemisoskus on kahtluse alla pandud. Siia maani ei ole sellist probleemi olnud. Nii, kas on veel soovi oma protseduurilisi arvamusi esitada? Kas... On ettepanek lõppäletusele panna. Argumendid uueks topelt hääletuseks ei ole veenmad. Teie arvates. No siit vaadates ma jätan arvamus ütlemata. Ma ju näen siit ilmselt natukene paremini võibolla kui siin mõnigi teine. Härra Kõre, palun teine repliik. Protseduuri osas. See, ma kordan seda, mida kolleeg Ergma ütles, et see kohaloleku kontroll oleks olnud veatu, kui hääletusel oleks loetud poolt vastu ja erapooletud hääled. Seda ei tehtud. Et selle tõttu see kontrollimehanism ei olnud usaldusväärne ja on ainult üks ainukene võimalus hääletust korraldada. Korrata. Ma näen, et saali ei, ei veena sellised argumendid, mis on ilmselgelt otsitud. Raimond Tamm tõi teile selle alasti tõeks ole ju, ju ette. Arvud väga hästi klapivad. Nüüd on meil siis... Nüüd on meil järjekorras eelnõu lõpphääletus. Veel üks protseduuriline. Palun. Lugupeetud koosleku juhataja, lugupeetud volinikud ja külalised. Mul on kahju, et ma osalen siuks tsirkuses, mis siin praegult on korraldatud, aga midagi pole teha. Palun kanda vastavalt Tartu linna põhimääruse paragrahv 28 istungi protokolli järgmine tekst. Punkt 1. Hääletame Tartu linna aukodaniku nimetuse ja sellega kaasneva Tartu suurtähte andmise poolt järgmistele isikutele. Jaan Eha, Tiia Toomet. Punkt 2. Hääletame Tartu linna teenetemärgi Tartu tähte andmise poolt järgmistele isikutele. Jelena Bosniak Kõlar, Väine Põllumäe, Urmas Siigur. Allkirjad. Ma pean märkima, et see oli nüüd pigem parandusettepanek, mitte protseduuriline märkus. Aga kuidas? Parandusettepanekute tegemise aeg on läbi, aga samas eri arvamusi saab protokolli kanda ja seda paluda või ka nõuda on linnavolinikel õigus ja see läheb protokolli. Panen hääletusele, kes on selle teie ees oleva eelnõu vastuvõtmise poolt. Palun käega märku anda. Panen hääletusele, kes on selle eelnõu vastuvõtmise poolt. Palun käega märku anda.
21 poolthäält. Kes on selle eelnõu vastuvõtmise poolt? Palun käega märku anda. Kes on? Päevakorra punkt nummer 1. Eelnõu vastuvõtmise vastu. Palun käega märku anda. Vabandust. Kaheksateist on selle eelnõu vastuvõtmise vastu. Järelikult on eelnõu vastu võetud.